Сарсыарданан сахабыт сирин олохтоохторо барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит эһиги көрөҕүт сарсыардааҥын саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын. Бүгүн от ыйын 13 күнэ үүннэ, нэдиэлэ күнэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх бэнидиэнньик буоларыттан бу нэдиэлэ устата эһигинниин бииргэ буолуохпут, сүргэҕитин көтөҕүөхпүт, ситиһиилээх күҥҥэ таарыахпыт ыытааччылар биһиги Борислав Степанов Уонна Карина Семенова. Олох мин мин аннубуна бартын кыыспыт ишова даһаанын бистэ мин эмиэтэн тус бэйэм ааппыттан эмиэтэн эрдэ турбут хахам дьонун кытары дараулах маан аламай күн сылымынан буолуохтун. Дьоттон бу уонна улаҕан экраҥҥа билигин эһиги нүөмэр көрөр буолтаахытын өскөтүн бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги сордох эмит үчүгэй баһануннаах булахына эбэтэр кими эмит баара булахына WhatsApp-ка инне нүөмэр тахыбыт күчүвайды хуриен ытаарын мен эһэх көрдөөхүм баарын хэп. Аны Нүөмэрбит 8 14 2 79 22 612 нүөмэргэ аҕардыларгытын уонна салыннаргытын диэн. Олох олох кэтэһэбит. Ону таһынан маннык кыратык история туһунан кэпсиир буоллаххына бу күҥҥэ 1772 сыллаахха Англия учуонайа, мореплавателя Джеймс Кук диэн киһинэтин Борис Тивиповтаах кини улаана аан бастаан сири бастакыннан бу муоранан эргийэ барбыта. Бастакынан кини. Бастакынан аан бастакы. Тыын хачы Билигин биһиги бу сахабыт сирин олохтоохторо төһө эрэ кыраныысса таһыгар тахсан сыньаналларын былааннаабыт, маны баҕа санаа оҥостубут буолуохтара дии. Онтон ол гынан баран оттон бу түгэнин туһанан биһиги бары сахабыт сиригэр олоробут. Антон эмиэ ити наһаа хомолтолоох хонум буолбатах дьиҥэн бу хаха эрэ билэрги курдук бу биһиги Россия субъектартан хаам улахан буолар дии ону бары бэккэ билэбит. Ону таһынан булаана киһи элбэх-элбэх сиргэ ханньанар сирдэрэ бааллар. Холобура мин бэйэм Хаҥалас улууһуттан сылдьабын, онтон маннык кырдык киһиргээн буолбакка маннык бэйэм улууспун хайҕаан тураммын этиэх кумаара Хаҥалас улууһугар сүрдээх үчүгэй кыраһыабай сирдэр бааллар. Оннук. Ити курдук оттон көрөөччүлэр биһиэхэ кыттыһын эһиги бу республика иһинэн ханнык улуустарга, хас улууска диэххэ, хас улууска эһиги сылдьыбыккытый, барытыгар дуу, эбэтэр оттон аҥарыгар дуу, онон чайбааты биһиэхэ эмиэ ити нөмербитигэр, WhatsApp нөмербитигэр ыытын онно кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Эйиттэн иитэ хумаанатан бэм бэм булаана бу Саха сирин республикатыгар дии. Ханнык ханнык хас улууска дьүгэн хача? Ой, билигин аахтахпына. Чэ уонча боло. Хаалбах буолбатаҕа. Анна хаамай маннык чэ биһини бир бүтүн Саха сири барыта көрөр. Хаамай маннык өйдөөн хаалбыт улуһун ханный? Вай, самай өйдөөбүтүм Эммекөөн. Эммеке. Эммекөөҥҥө ыччат ыһыаҕар бара сылдьыбытым онно наһаа да үчүгэй били олох индийскэй киинэҕэ курдук олох оннук улахан хайаларда ханырык олох кэрэ биһиэхэ да маннык айылҕалар баар эбитээ диэн хайдах аны сөҕө махтайа көрбүппүн өйдүүбүн. Атын миитин иппыккар махтал мин эмиэ тэн элбэх полустартым ол курдук булатын этиэххин ба бэм хаамай те өйдөөн хаалбыт бу бу иллэрээ күн иллэрээ күн Хунтаар улууһуттан кэллим Анна хин балай Хунтаар Киристээх диэн нэһилиэгэ. Онно улаан хин балай даҕаны өр буоллум. Онно бу дьыбыт улуустарбыттан маннык хадара этиэххин баар хаамай билигин өйдөөн хаалбыт улууһум Хунтаар буолар. Олох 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 үрэхпэр хаалар диэбит. Сэ батын диэн тураммыт, биһиги билигин күн-дьыл туругун кытта билсиэххин. Оттон наһаа үчүгэй баҕалаах таһырдьа. Бүгүн олус сылыйара буолуо, билигин билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 25, 23, күнүһүн 32, 30. Илин эҥэр сарсыарда 25, 19, онтон күнүһүн 33, 32 градус. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 25, 23 градус. Онтон күнүһүн 32, 33. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 19, 23, онтон күнүһүн 28 уонна 29 градус буолар диэн иһитиннэрэллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 20, 22, күнүһүн 28, 20, 28, онтон арҕаа улуустарга сарсыарда 15, 24, күнүһүн 27, 33, онтон Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда 10 уонна 24 градус буолара күүтүллэр, онтон күнүһүн 14 уонна 28. Дьааҥыга 18, 24, күнүһүн 21, 28, онтон хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыардатын 19, 14, күнүһүн 18, 20 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 22 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 744 метр тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕаа сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 32-34 градус буолуо диэн эрэннэрэллэр. Олус сылаас да? Бүгүн олус сылаас. Олус сылаас күннэр. Олох ата. Олох мин ити онно күнү адьахайын күнү мин таптыыбын күн миин эме таптыырым бу эһиги бэккэ дьэн көрөлөр буохтаахтарынан тоҕо теген загар диэн адьахайын хатыыбыт. Хотугу индигир улуустарыгар баран дьаханаады битэ. Аны кэбитче. Онтон кытаатаҥыт көрөөччүлэрбит күлүк сиринэн хаамын хайаан даҕаны бэргэһэлээх, сэлээппэлээх уонна утахтаах тахсаргытыгар ыҥырабыт. Дьара окудук оннуттан сонуннар туһунан. Аны сонуннарбыт. Сыр даҕаны сонуннары эһиэхэ билиһиннэрэбит. Ол курдук Россияҕа коронавирус вакцинатыгар уопут ситиһиилээхтик түмүктэннэ диэн иһитиннэрэллэр. Онтон этиэхпин баҕарабын автобустары эпидемиологическай норманы тутуһалларын бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Тустаах тэрилтэлэр дьону таһар автобустары, таксилары бэрэбиэркэлиир рейдэ оҥоруохтара. Ол курдук суоппардар дьон маскалаах сылдьарын төһө көрөллөрүн, антисептигынан хааччыллыыларын, дезинфекция ыыталларын, онон пассажирдары коронавирус кэмигэр таһар бэрээдэги төһө тутуһалларын бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Уонна ол курдук суоппардар дьон маскалаах сылдьарын төһө көрөллөрүн, антисептигынан хааччылларын бу эн эппитин курдук бартын үчүгэй бэрэбиэркэлиэхтэрэ баҕар истибэтэхтэрэ буолуо диэмин таһолаан олох этиэххэ наада. Оннуттан сорох балыыһалар үлэлээн саҕалаатылар диэн этиэхпин баҕарабын. Ити эмиэ үчүгэй сонун буолар диэххэ наада. Ити туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Онон түгэнэн туһанаҥҥыт эһиги бу WhatsApp нүмербитигэр ыйытыыгытын ыытыаххытын сөп. Биһиги эһиги ыйытыыгытын тиэрдиэхпит. Ол курдук Сеченевскай университета коронавирустан вакцинаны дьоҥҥо боруобатын түмүктээтэ. Бу туһунан РИА Новости иһитиннэрэ. Дьара олус олус үөрүүлээх сонун буолар. Онтон бастакы бөлөх доброволецтары балыыһаттан от ыйын 15 күнүгэр, иккис бөлөҕө от ыйын 5 күнүгэр таһаарыахтаахтар диэн эмиэ манна үчүгэйдик суруйбуттар. Салгыы бу дьону иммунитеттара хайдах үлэлиирин кэтээн көрүөхтэрэ. Учуонайдар дьону икки бөлөххө араардылар. Бастакы бөлөх икки, биир доза вакцинаны ылла, иккис иккини. Бастакы күннэргэ кыраадыстара тахсыбыта, онтон атын сибики суоҕа туруктара үчүгэй диэн учуонай Александр Лукашев иһитиннэрэр. Оннотон салгыы вакцинаны хайдах туһанар, оҥорор туһунан былаан оҥорооччу стратегиятын тутулуктаах. Диэн отон осенен бу кырдьык биллэн турар бу ыарыы барыта эмиэ биһигиттэн улахан тутулуктаах буолар диэн өссө биирдэ тоһоҕолоон этиэххэ наада. Тасалгыы барабыт, аны билигин биһиги биир идэлээхпит. Дьолло Дьокуускай куорат устун тахсан дьон истиҥ эҕэрдэтин тириэрдэллэрин туһуласта. Саҥа күн биэрии хаҥа хаҕаламмытынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Куорат дьонун үтүө сарына эҕэрдэлиибин, доруобай буолун, спортунан дьарыктанан уонна үөрэ көтө сылдьын. Күҥҥүт ситиһилээх буоллун, бары үөрэ көтө сылдьын. Өлүөхүмэ улууһугар Абаҕаҕа, Тыллаахтарга уонна Торуой Нөрүккэйгэ баар миин билэр дьоннорго барыларыгар эҕэрдэ саҥа күнүнэн. Үөрэппит оҕолорбор эмиэ. Мин ыраах Өлөөн улууһуттан кэлэ сылдьабын. Бары Өлөөн улууһун олохтоохторун, Дьэлиҥдэ бөһүөлэгин олохтоохторун учууталлары барыгытын бу саҥа күнүнэн итиитик истиҥник дьоллоох Дьокуускай куораттан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Бары үчүгэйи, доруобуйаны, дьоллоох доруобай буолун. Үтүө сарсыарданан бар дьонум, Дьокуускай куорат олохтоохторо, Сахам сирин дьоно-сэргэтэ. Саҥа күнүнэн бэйэм Бүлүүм олохтоохторо эбээбэр привет, мамаҕа привет. Үөһээ Бүлүүлэри восьмой детсад уонна туох баар үөлээннээхтэрбин барыларын эһигини хаҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабыт. Ити курдук барыгытыгар дьол-соргуну баҕарабыт. Наһаа үчүгэй биһиэхэ көрөөччүлэрбит бэйэлэрин эҕэрдэлэрин, истиҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Ону таһынан биһиэхэ WhatsApp нөҥүө эмиэ WhatsApp нөҥүө үчүгэй бабаны хуруктар бичиктер намно көтөн кэллэр. Ону улааны мин билигин эһи дьүүргүтүгэр ааҕан иһитиннэриэхпин баарым сөп. Дэрэ ол курдук бастакы хурукпун арыйан көрөйүн оннотто манна үчүгэй хурийбуттар. Үтүө күнүнэн саҥаттан саҥа ытааччылар көстөллөр. Кастинг дуу, тугуй дуу диэбиттэр. Дьэттэн күндү табаарыстар. Кастинг буолбатах. Кастинг бол. Уже намно кастинг ааспыппыт инне кудук Аха. Дера салгыыттан манна эмиэ басааппытын арыйабыт. Наачы хартыынканы ыыталлар биһиэхэ били аймахтар бөлөхтөргө чүй бай били хассайданан тү хассайданан диэн ыытааччылар дии ол курдук эмиэ биһиэхэ истиҥ наһаа үчүгэй Манна булланы бу Ардыны ыыппыттар. Бэҕэһээ бу эҕэрдэ уота бу сонун хэп. Бэҕэһээ бу биһиги 12 чыһылаҕа Ленскэй улууһугар тобурах түспүт диэбиттэр. Көрдөрүөххэ Маны көрдөрүөхпүн баҕарабын. Айылҕа наһаа дьикти дии. Олох ардыгар ынырык ынырыктык хайыыр да сылаас буолар. Онтон ардыгар инник тобурах түһэр. Уопсайынан туох ос киһи соһуйар дии. Осена биһи бэйэбит сахабыт сирин айылҕаттан олорбуппут олорбуппут да туох иһин бир бары соһуйабыт. Сүгэдии көрдүгүт дии. Дьэрэ Дьэрэ салгыы өссө биир хоругу көрүөххэйин. Дьэрэ ол курдук үтүө күнүнэн мин оҕом Вадим Ефремов бүгүн физикаҕа ЭГЭ туттарар. Оҕобутугар ситиһини барабыт. Дьэрэ Вадим. Кырдьык ситиһини. Кыра булахан. Буттан эн иннигэр икки номно ЭГЭ диэни эмиэ түүннэри күнүстэри утуйбакка бэлэмнэнэн ааспыт дьоннор тураллар. Наһаа киһи били олох куттанара. Наадата суох, наһаа долгуйума. Хадыр бэйэм буну халабыраан киирэн бардым. Онно дьэ. Оттон Вадим Ефремов эйиэхэ ситиһини баҕарабыт, оннантан главное эн барыта үөрэппит теман, оттон бу күндө оҕолор көрө булахады барыта үөрэппит тема, то лиһин туох даҕаны хаҥа эйиэхэ кэлиэ Оннук. Онуттан биэрибитин салгыахха абитура кэмэдии доҕоттор билигин тохаҕаланыаҕа. Дьэ, өйдүүн да хайда абитуралаабыккын. Дэ, атын биллэн турар бу биһи оҕо тахпытына биһи дьоммут кэпсиилэр да биһиэхэ бу ийэлэрбит кэпсииллэр убайдарбыт эдьиийдэрбит кэпсииллэр ол курдук били тиийэллэр там олох абитура кэлэллэр били дэриэбинэттэн улуустардан ынырык элбэх оҕо мустар хайыыларны билсиһии көрсүһүү бөҕөтө онтон биһи хаҕана ата мин хаҕана уже де абитура кэлэр диэн мээнэ кэлэҕин мин өссө тем более хаҥаласка олоробун дии кэллим онно докумуомун биэрдим онно бардым оннук курдук Оннук ааспыта дии. Ээ, сөбөтө. Олох хорохтор били олох олохторун тухары били ханыыллар, өйдүү ханыы дьаллар, хайдах курдук абитуралаабыттарын өйдөхөттөн биир эмиэ бэлиэ күн буоллаҕа дии. Онон тон билигин биһааҕаны түнчүй баайдыны холор. Мин эмиэ хачыдык ханымса бэйэм абитуралаабыт кэммин. Билигин хайдах бу пандемия кэмигэр оҕолор хайдах абитуралыылларый? Эйэхэ хайдах буола дии ханыгын? Отон биллэн турар хаамай хаамай куһаҕан. Бу ити пандемия оҕолор бу именно оҕолоро көрдөхпүнэ, чуолаан оҕолоро көрдөхпүнэ, бу кинилэр банкеттаабатахтара олус хомолтолоох дьаһаным. Хин биир хас биирдии оҕо бу эн ахсыска үөрэнэ сылдьаҕын уон биристэр хайдах бырааһынтаабыттарын көрөн, тохсуска үөрэнэҕин, ой маннык гынар эбиппин, онуска таххаҕын дьэ олох биир эрэ хаалла, олох таххаммын маннык банкеттан маннык платье хакастым диэк, онно кэлэн маннык буолан хаалабыт. Олох мин хомойобун, онно бу адьахайын күүскэ оҕолорбун, оҕолорбун оҕолору аһанабын. Оттон билигин биһиги биир идэлээхпит сюжет бэлэмнээбитин көрүөххэ, онно бу ХИФУга хайдах туттарсыы, хайдах быһыылаахтык баран иһэри бу туһунан сиһилии көрүөххэ. Максим Кирович Мосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет киин тутар хамыыһыйата үрдүк үөрэххэ докумуону тутуу үлэтин салҕыы ыыта турар. Университет үрдүнэн 13 үнүстүүт уонна алта факультеттар тутуу хамыыһыйалара үлэлииллэр. Күн бүгүн филиаллары кытта барытын холбоон уопсайа 2900-тэн тахса сайабылыанньа киирбит. Тутар хамыыһыйа докумуону тутуу атырдьах ыйын 18 күнүгэр диэри үлэлиир. Сиһилии докумуону тутуу билиҥҥи туругун киин тутар хамыыһыйа салайааччыта Елизавета Ильина кэпсээтэ. Биһиэхэ быйыл 564 абитуриент баар. Олор буоллаҕына, бу билиҥҥи кэмҥэ ЕГЭ-лары туттара сылдьаллар, онно результаттары билиннэ даҕаны федеральнай информационнай систематтан ылан уже автоматически киириэхтэрэ. 2018 2019 сыллары кытары тэҥнээн көрдөххө, быйылгы заявление, быйылгы абитуриент ахсаана бу билиҥҥи кэминэн от ыйын иккис хонугар аахтахха биллэринэн туран аҕыйах. Тоҕо диэтэххинэ, бу билигин абитуриеннар даҕаны абитуриент выпускник докуменнарын иликтэр. Быйылгы докумуону тутуу уларыйыыта абитуриеннар биир кэлим экзамен түмүгэ суох докумуоннарын туттарыахтарын сөп. Быйыл докумуону туттарыыга үрдүк конкурстаах хайысхаларынан мэдиссиинэ үнстүүтэ 500-тэн тахса сайабылыанньалаах, педагогическай уонна үп-экономика үнстүүттэригэр 200-тэн тахса сайабылыанньа киирбитэ биллэр. Докумуону тутуу түмүктэммитин кэнниттэн атырдьах ыйын бастакы күнүттэн саҕалаан тургутууну ааһар экзаменнар саҕаланаллар. Тургутуу экзаменнара интернет ситимин нөҥүө Moodle сайтынан айар экзаменнар Zoom мобильнай сыһыары нөҥүө ааһыахтара. Туттарсыы хайдах бара турарын киин тутар хамыыһыйа сайтыгар киирэн көрүөххэ сөп. Биэрибитин салгыыбыт. Бүгүн биһиэхэттэн маарын этэн аһарбыппыт курдук бу доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин пресс-секретарь Иван Борисов бүгүн биһиэхэ скайп нөҥүө тахсыаҕа. Кини бу поликлиникалар үлэлээн эрэллэр диэн темаҕа биһиэхэттэн олус наадалаах ти. Онно ыйытыыга эппиэттиэҕэ. Аха, үтүө сарсыардадан. Здраволорун. Үтүө сарсыардадан күндү Саха сирин олохтоохторо, саҥа үүммүт нэдиэлэ күнүнэн. Аха. Чэ, кэпсээн саҕалыаххайын. Ханнык балыыһалар билигин үлэлээн эрэллэрий? Ата суһаллык медицина тэрилтэлэрэ үлэлэрин тохтоппокко приемну олороллор. Ити пандемия да бириэмэтигэр. Билиҥҥи кэмҥэ былаан быһыытынан толорута да суох буоллар, эрдэттэн суруйтарыынан үлэлэрин саҕалаатылар буоллаҕына туох. Дьокуускайдааҕы стоматологическай киин, киин центра, то есть стоматологическай балыыһа, взрослый этте уонна детскай этте. Кардиоцентр, сүрэх киинэ, ити РБ-1 туга подведомственное учреждениета. Кинилэр баллаана өлөрүн аадьу хаҕалаан эрэллэр. Эмиэ эрдэттэн хоруттаран баран биирдэ тиийэллэр. Оччо Очно барбат бэйэлэр. Чону баҕардын даҕаны мин били балыыһабар барабын. Барбаккыт. Олох эрдэттэн бартан эриэн суруйсан билсэн диye кутута. Эриэн суруйсан барсан билсэн баран битти. Аха. Ону хайда быһылаахты көрдөрөбүтүй? Холор ханнар эбитий? Хас даҕаны быһыы баар, ол ньыма баар. Бырааска киирии туһунан. То есть именно горячая линияны хоруттарыахха сөп. Именно балаһа горячая линиятынан медицинскэй тэрилтэ регистратураларынан приложение ER14 диэн баар. Уонна через госуслуги. Регистрацияны эбэтэр качайдыхханада Е14 диэн. Ити сыһыары диэн наһаа үчүгэй эбитти, олус табыгастаах. Хаҥа кеме үүнэн ол иһин топтор. Электронный топтор кэлэннэр наһаа үчүгэй. Ол кытта тэҥҥэ хардылааһын буоллаҕа дии. Уонна холобура бу маннык түгэннэр бааллар кистэл буолбатах. Дьон эрийэр суруттараары. Ону мэлдьи били туох буолар. Арахсыылаах эбэтэр били иллэҥэ суох, занятай буолар. Ону маны түгэни хайдах гыналларый? Ата билиҥҥи пандемия кэмигэр амбулаторнай көмө приоритетнай буолан турар. Ол иһин киһи бөҕөр иһэр. Горячай линияҕа, регистратураҕа биир занятай буолар. Оннук баар. Антон Ол да буоллар колл-центр үлэһиттэрэ усиленно үлэлиир олор. Син биир эппиэттииллэр. Эбэтэр ити эппиппит курдук через приложение можно записаться. Эрийэн тиийбэтэхпитинэ Антон холобура дьиэбэр били хай ыҥырыахпын сөп да холобур Суһал көмө. Дьиэҕитигэр ыҥырыахпытын сөп Суһал көмө. Уруккутун курдук эмиэ үлэлиир. Дии? То есть скорыйга эрийиэххитин сөп, там суһаллык буоллаҕына, эбэтэр по прикреплению по месту жительства балаһаттан бараасыңар А то маннык ыйытылаахпын кэлэн көрөллөр. Ыйытылаахпын билиим улатан бу права суругун уһатарга эбэтэр бу праваҕа туттарарба медосмотру барыахха сөп туу эбэтэр хайдах туу хайдах быһыылаах буолар эти вопрос. Ааһа, онтон даатын медицина тэрилтэлэри эрдэттэн суруйтаран доруобуйаҕа наадалаах туһалаах көмө ылыаххытын сөп. Диэн этиэхпин баҕарабын. То есть медосмотр барыаххытын сөп. Суоппар праватын ылыыга, булт саатыгар көҥүл ылыыга, права болдьоҕун уһатыыга инник справкалары ылыаххытын сөп билиим. То есть эмиэ эрдэттэн суруттаран бараҥҥыт бараат приемҥа. Онтон улуустарга, нэһилиэктэргэ бу балыыһа үлэтэ хайдаҕый? Тэһин биир үлэлии тураллар. То есть эмиэ по, по звонку тиийэн дьиэтигэр көрөллөр. Скорый ыҥырыаххытын эбэтэр эмиэ балаһаттан, сыһырбыттан медицина үлэһитин ыҥыраҥҥыт көндөрэҕит. Онтон суһаллык, олох суһаллык түгэн буоллаҕына Санавиацияны граннар туохха Дьокуускайга аҕалаллар олох ыарахан түгэн буоллаҕына. Сөп. Эмиэ бастаан көрөллөр, хайыылар телемедицинанан быһаарсаллар Дьокуускай куораты кытта. Предварительно хайыылар диагноһын иһин. Ити аха өссө ыйытыыны били хатылыахпын баҕарабын, чопчулуохпун баҕарабын диэххэ сөп. Ити. үлэлээн саҕалаан эрэллэр диэн. Ол аата билигин олох бар аһыллыбакка сорох эрэ балыыһалар дии. Ону бу пока билигин, билиҥҥи туругунан ханнык балыыһа аһылла илигий диэххэ. Аанын аһа илигий. Били дьон билэрин гына. Аһа илигий диитэ. Үлэлии илигий. Холобура. А эти стоматология уонна кардиоцентр ураты пока арылла иликтэр. Аха, сөп. Иван, эйиэхэ бу иһитинэрин иһин махтанабыт. Маннык үчүгэй биһиэхэ ыйытыы кэлэн турар. Манна WhatsApp, WhatsApp тентери үчүгэй телебитин арыйдыбыт. Ол курдук була манна ыйыппыттар. Дорооболорун үһүс поликлиника үлэлиир дуо диэбиттэр. Чопчу вопрос. Ага, үһүс поликлиника Лермонтова 126. А тут эмиэ же оннук үлэлиир. То есть по телефону горячей линии звоннаҥыт дьиэтигэр ыҥыраат ол тэрилтэттэн. Ону дьиэтигэр кэлэн көрөр. Оччоҕуна мин өйдөөппүнэн бу биһиги балыыһаларбыт, поликлиникаларбыт барыта үлэлииллэр, бу эһиги эппит курдук да. Холобур эмиэ По амбулаторной помощи приоритет. Ага. Чэ бу ити ити инник оттон хаста-хаста иитэн иитэммит бары чыыбайдык чопчулаан биэбит. Сөп. Иитиннэрин иһин махтал. Чэ Иван баһыыбаларын. Биһиэхэ көрөөччүлэрбититтэн олус интэриэһинэй сонун кэлбит. Ол курдук ааҕан иһитиннэрэбин. Бүгүн Нүөдүрүкү сайылыкка урукку Кыһыл Хардыы колхозтан Аҕа дойду сэриитигэр баран сэриилэспит уонна колхозка хаалан тыылга үлэлээбит дьоммутугар анаан Кыайыы орденын Михаил Решетников бэйэтэ тимиртэн сваркалаан оҥорон бэртээхэй үйэлээх бэлиэни таһааран турордубут диэн иһитиннэрэллэр. Уонна бу тэрээһиҥҥэ олохтоох баһылык Владимир Петров, Бороҕонтон Матрена, Николай Москвитиннар кэлэннэр кыттан үөрүүбүтүн өссө үрдээтэ диэн үөрүүтүн үлэстэр. Администрация аатыттан Михаилга махтал сурук, курбуһахтар кинигэлэрин туттарда диэн бэйэлэрин инник тэттик сонуннарын көрөөччүлэрбит үлэстибиттэр. Эһиги мети курдук бэйэҕит сонуҥҥутун биһиэхэ ыыта олорун. Сөп. Аны билигин биһигиттэн туһалаах хассырдаҕа туһалаах буолун диэн эһиэхэ киһи этин хаанын чэбдигирдэр хассырдааҥа эчилиилэри көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол курдук дьэ тохтон саҕалыыбытый? Аттан бары физкультура диэн урокка жуу буолуохтаахыт Ол курдук булата онно үчүгэй кытын кинилэр хэбэтэллэр. Холу мин бэйэм спортсменмын эмиэ хэп. Аны улаана бастаан бу дьиҥинэн тарбахыттан хаалыктааххын хэп. Онтон киһи утуйан турдаҕын иһин бир ойон турааттаҕын харазы хамсанан киирэн барбат. Ол иһин була мин аан бастаан харахпын зарядкалыын хэп. Онно үчүгэй бай бэйэтэ маннык биир ньыма бар. Миэхэ хаһан эрэ ким эрэ эппитэ дьиҥҥэҕэ дуһумуйата ду бэйэм онтон адьахайын туһалаах дьаһаныыбын. Били киһи хараҕа аһайар аҕай туруон баҕарбаккын ньалах букатын. Аны хараххын химэн тураҕын онно була маннык хамстаҕын уҥа дикки хамстаҕын хаҥас дикки хамстаҕын үөһэ хамстаҕын алара хамстаҕын оннук төттүүтэ биэстиитэ хамстаҕын чоо били хараҕын аһайара арый ыытар курдук. Аа инник гын харахпытын арайдыбыт дьонна тарбахпытын. Бастаан харахпытыттан иккис аны билигин тарбахпытыгар киирэбит. Маннык бу маннык үчүгэй бай упражнение бар. Маны уллаанаттан Бары кырдьык оскуола сылдьан оҥоруу буолуохтаахпыт. Үһүрэҕэлдьээбикки бу эчилиилэри оҥоруоххутун наада тоҕо диэтэххиттэн уопсай туох буоллаҕа дии. Киһи доруобуйатын көрөн туран бары үйэлэр тухары диэбит курдук да учуонайдар оҥорон таһаарбыт эчилиилэрэ буоллаҕа дии. Онтон халгы төбө. Төбө. Төбөнү хайдах кириэхтаах? Ото кырдьык киһи утуйан тураат даҕаны туох олох тута кырдьык ыстанан ойуккалаан барбат буоллаҕа дии. Ол иһин туох наҕыл хоҕустук төбөбүтүн кыты түһэрэбит төһө кыллардан. Мин холоро маны төбөбүн эргиппэппин. Маны наклоннары оҥоробун чан нуччалыы баһардахха. Онно иннитигэр Онно кэннитигэр. Бу манна олох туоххут тыаһыаҕа гай, омуоххут диэн тыаһыаҕа гай, аны куттанымаарын. Аны ол оннугар оттон күн устата олох чэгиэнник, чэбдигдик, онно доруобайдык итер булаан дьэ. Онно бу кыратык эмиэ түгэнин туһанан этиэх бу уонна моонньуутар элбэх баайа туох бар. Сосуут диэн этиэххэ сөп. Манна эмиэ биһиги быраастар эттэхпитинэ, онно булаан хаан бөтө мунньустар хэп ол хаан мунньуһуннаҕына биһиги төбөбүт арыы ыарыыр. Хэп ол иһин булаана ол төбө иһин ыалдьар буллаҕына эһиги бу моонньугутун, буһанныгытын ылаҥҥыт күүскэ тарҕатан биэриэхтээххит хааҥҥытын. Оччоҕуна хымнаата эрэ төбөҕүт ыарыыта олох суох буолан хаалар. Бунна бу упражнениелар көмөлөһөллөр. Чэ халҕыы, халҕыы улаттан биһиги ханныбытын маннык тутан турабыт, онно булаан бу оннук гынабыт. Эбэтэр маннык тутан турабыт. Аха, мин илиим пока маннык хатаан барбат, ол иһин маннык көрдөрөбүн эһиэхэ. Түөттэ кэннигэр, түөттэ иннигэр. Оннан тоннук уопсай 2-3 поход оҥордум. Эһи, холобура, турбакка олорон эрэн холобура ороҥутугар олорон эрэҥҥэ тити боростуой били эчилиилэри оҥоруоххутун сөп. Онтон салгыы Антон салгыы бу биһиги буһустаахпытыр кэлэбит тааспытыгар оннуттан уже номно турдахпыт дии биһиги батта уже намно ханныбытын хамсаттыбыт ойон турдубут оннуттан чэйбитин оргута ууран иһэммит ууран туран бараммын маннык туохпутун маннык хамсатабыт кырдын наполеоннара оҥортулубут бу эмиэ үрдээх наада тоҕо этэргин киһи аҕыс сэттэ чааһаба хамсаммакка хатаҕын оннуттан быччыннаран барыта мээнэ хытан хааллар онно ола кыратык эми уунаннаан хайыннаран биэрэн Сөп, онно мин биир саамай сөбүлүүр эчиллиин көдөрүөхпүн баҕарабын. Маннык тураҕын уонна санныгынан кэнни дике бархатыахтаах. Бу наһаа үчүгэй манна умуох бөҕөтө тыаһыыр куттаны бар. Манна хасыдан эмиэ түөттэ. Түөтүтэ оҥоруохпутун сөп. Олус наадалаах үчүгэй баай эчили. Бу кыс сарсыарда зарядкалаабыт билдер тоҕо биир да уҥуоҕа тыаһаабата бии. Оннук оннук. Сөп, оттон ити курдук биһиги эрчиллиибитин көрбүккүт буолуо. Туһаммыккыт буолуо уонна салгыы кылгас тохтобул. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Приобретайте подарочные сертификаты ювелирной компании «УРУ» и становитесь участником грандиозного розыгрыша призов Розыгрыш призов состоится в прямом эфире телеканала НВК «Саха» 25 июля в 16.00. Вы сможете стать счастливым обладателем мотоцикла, квадроцикла, пяти тракторов «Синтай», табуна лошадей, земельного участка, трактора «Беларусь», автомобиля «Land Cruiser Prado» и многих других ценных призов. Сертификаты в продаже во всех районных центрах республики и города Якутска. Справки по телефону 733 011. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Я вообще-то смотрела. Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD. Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Дьэрэ манна биһиэхэ WhatsApp бөҕөтө кэлбит. Дьол курдук була WhatsApp-тар эмиэ арыйыахпын баарабын. Маннаттан үчүгэй үтүө сарсыарданан диэбиттэр, илии тутуспуттар, кофе куппуттар уонна покаласпыттар эбит. Дорооболостор, кофелаттылар уонна покаластылар диэбит. Салгыы уонна хаартыска ыыппыттар. Сонун кэлбит биһиэхэ. Үчүгэй бай сонун онно эҕэрдэбит. Бүгүн улахан иһиммит Сашаны уон сааһын томточчу туолбутунан итиитик истинник эҕэрдэлээн туран доруобуйаны, үөрэҕэр ситиһиилэри, үөрэхтээх дьоллоох буоларгар баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта эһээн, эбээн, эдьиийдэрин, куораттан балтыларын. Уонна балтыларын диэбитэр эһээн Валентин Федорович, эбээн Валентина Егоровна, эдьиийдэрин Валюша, балтын Амина куоратаптар диэбиттэр. Дэрэ. Наһаа Уонна хааскатын ыыппыттар Уонна хааскатын үчүгэйдик ыыппыттар. Өссө туох бары дорооболорун. Дэрэ. Дэрэ дорооболорун бу семья күнэ соторутаата буолан ааста ол ким аатынан ааттанна мин көтүтэн биһэн толкуй бөҕө саха семьята диэн истэн эрэ хаалтым махталы кытта диэбиттэр Доҕоттор, доҕоттор, көрөөччүлэр ити ыйытыыга биһиги эппиппит маннык эһиги НВК онлайн сайтка киирэҥҥит бу саҥа күн тахсыыларын көрүөххүтүн сөп. Дьэ уонна сөбиирэтэн. Хайын дорооболорун хантааги икки күн этиннээх чаалҕаннаах ардах буолан ааста диэн. Миэхэ манна бэлиэти хөрүйбүттэр. Оттон бу WhatsApp хонуннарыгар бүгүн хассыарда чэ эһиги көрөргүт буолу хассыардааҥҥа аһылыккы кэмигэр хүрдээх улахан чаалҕаннар кырдьыктыы бөөлүүн түүнү быһа кэһэппиттэрин мин намно харахпынан это харахпына WhatsApp-ынан көрбүтүм. Сөп. Тэбиэрибитин салгыыбыт. Билигин дьон уулуссаҕа тохтаах таххарый. Бу маннык куйаас кэмҥэ. Мин мин холобур тохтаах таххабын дьэ. Оттон биллэн турар киһи. Төбөтүн харыстыахтаах диэн итииттэн бэргэһэлээх, ачыкылаах, маскалаах. Осаны хирейин көстүө Осаны антон мин ханахпа бэргэһэлээх, оннотон төһө кылларынан наһаа таһаджа хыджа хатааман диэхпин бар. Билигин ди. Антон эн ниман хайдай? Сөп, оттон эби итиннэ ууну киллэриэххэ сөп, уонна Веердаах буолаллар. Хэп аны веер диэммит биһэнэ сахалыыта сапсыка диэн олус интэриэһинэй сөп. Бу туһунан аха сапсыка диэн. Хайдара сапсынар диэнтэн тахыл курдук Агалара агалара сапсыка дии курдук аха. Ити курдук салгы биһиги биир идэлээхпит Алексей Лукин оҥорбут сюжетер көрүөххэ. Мин сапсыка хайдах оҥоһулларын, хайдах бэлэмнэнэрин кэпсиэм. Мантан 30 устуканы ылабыт, ааҕан уонна тэҥнэ уонна восьмеркалыыбыт. Ол аата кинини иккитэ баайабыт, оччоҕо восьмеркан тахсар. Бу восьмеркаламмыт бэлэм биирэ кылгас, кытылыгар 120 штуканы бэлэмниибит эрдэ. Бу буоллаҕына уһуна 30 сантиметр буолуохтаах. Уонна укпутун ылабыт уонна бу манна Бу икки өттүнэн тигэбит. Ортотугар улаханын тигэбит, кытыытыгар кыратын тигэбит. Манна 120 батыахтаах икки өттүнэн. Икки өттүнэн буолар. Онтон дьэ тигэн бүтэрэн бараммыт бу таҥас эбэтэр таҥас да хайаныллыахтаах уонна бэйэтин өрөммүт эмиэ маннык бурдук киэргэтэн бурдук тигэбит. Оччо эмиэ бажакар диэн материал. Бу көстүүтэ үчүгэй. Материалын эмиэ көстүүтэ үчүгэй, сиэлин эмиэ өрөн хайатахха үчүгэй буолар. Бу сапсыкыны оҥорорго убаһа кутуругунан эмиэ оҥоруохха сөп. Онтукан өссө туох үчүгэй көстүүлээх көпсөкөй буолар. Хайдах табылларынан оҥоруохха син. Уонна бу оҕуруобутун ылабыт. Били тэрэйдин диэммит. Үс оҕуруону тигэбит. Бу бастаан кыратын, онтон бу оттокута, онтон бу улаханын тигэбит. Оччоҕо олох үчүгэйдик тигиллэр. Тэрэйэр кини. Уонна ыһыахтарга илдьэ сылдьарга. Уонна бу саппытын буоллаан маннык сабынан солко хабынан тигэбит. Боростуой хабынан тигиллибэт кини көстүбэт буолуохтаах. Бу маннык маҥан хара буолбатах, маҥаҥҥа маҥан, хараҕа хара. Уонна ыһыахтарга илдьэ сылдьарга эдэр ийэлэргэ уонна кыргыттарга, чүөчэлэргэ наһаа үчүгэй көстүүлээх буолар. Наһаа үчүгэй дьиэ. Алах, алах дии, алах сап, алах Олох киһи ылан. сапсыкалыахпын баардым дии курдук. Дии. Олох билигин наада дии курдук. Сөп. Биривитин салгыыбыт ол курдук бүгүн биһиэхэ быһа сибээскэ тахсар Аргыс кредит толорооччу дириэктэрэ Ольга Прокопьева. Үтүө сарданан. Здраволору. Үтүө сарданан. Аха, Ольга дорообо. Кини бүгүн биһиэхэ Аргыс кредит сонуннарын туһунан билиһиннэриэҕэ, онон болҕойун, эһиэхэ анаан туһалаах иһитиннэриилэр баар буолуохтара. Дэрэ. Ольга, үтүө сарданан истэбит. Эфиргэ таҕыстыгыт. Аха, сибээспит мөлтөх оҕус быһалаах. Аны кырдык кэтэһиэххэ. Бу туох дьиэҕэ олоруу кэмигэр дии, хааччах кэмигэр сонун бөҕө буолуохтаах кинилэргэ. Онно иник диэммит ымсыырдан бараммыт. Аха. Өссө билигин бороболаан көрүөхпүт. Онтон эн сайыҥын хайда бу дьиэҕэ олоругун хайдах атаардын? Тачайын эттэххинэ, мин бу биһиэхэ самоизоляцияны эппиттэрин кэнниттэн бэйэм Хунтаарга эппитин курдук баран кэллим. Оннуттан киһиттэн төһө кылларынан дьиэҕэ олорор хатаатым эрээриттэн бэйэ билэргит буолуо да дэриэбинэҕэ дьиэҕэ олорууга иһин биир үлэ буолунай. Оннугутун. Дэриэбинэ үлэтэ бүппэт, бараммат диэччилэр. Онтон билигин биһиги Тааттатааҕы коллегаларбыт устубут сюжеттарын көрүөххэ. Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ 10 пневматическай молоттаах тимир ууһа тигинээн-таҕынаан үлэлии олорор. Тоҕус сыллартан уһанан саҕалаабыт Яков Данилов билигин төрөппүт уолаттарын кытта үлэ үгэнигэр сылдьар. Үлэлииргэ табыгастаах буоллун диэн киэҥ-куоҥ мастерскай оҥостубуттар, анал тэрилинэн хааччыммыттар. Яков Павлович уустук оҥоһуулаах быһахтары сакаастыыр буолан эрэллэр диэн санаатын үллэстэр. Икки Икки өттө Даманскай тимир бэлэмнээтим эрдэ. Ортотугар был кытаанах тимир туттардым. Бу дьоппуоннар кэннэрин курдук катаан диэн хаабаларын курдук буолар. Бу хакаларга эмиэ уруккаттан манна технологияны оҥороллор этэ. Уратыта диэн бу икки өттө сымнаҕас буолар. Сымнаҕас соҕус бу ортото кытаанах тимир буолар. Инньэ гынан кини мээнэ тостубат. Икки өттө сымнаҕас тимирдэ мунту таһдьаллар. Ортото кытаанах буолар. Уонна ойуута үчүгэй буолар. Икки өттүгэр оһуордаах. Биитэ биитэ бэйэтэ туох буолтук гынан бэйэтин бэйэтинэн туран хаалыаҕа. Оннук аллан таһаарар гына. Кыра уол Илья аҕатын кытта уһаммыта быйыл иккис сыла. Эдэр уус сатабылын өссө сайыннаран араас ойуулаах Дамаск тимирдэри охсор соруктаах. 2000 сыллаахха Нестрой Борис Федоровичка баран үөрэммитим Мандар Ууска. Ол кэнтэн аҕам тэрийэн биэрдэҕэ дии Москвою. Ол кэнтэн хаҕалаанта уһанар булбутум. Ол кэнтэн ЯХУга баран үөрбүтүм. Якутское художественное училище. Бүтэрэн кэлэн манна тимир охсо сылдьабын. Билигин барытын сатыыбын. Батыйаны, быһаҕы бэйэм охсобун. Аҕам үөрэтэн охсо сылдьабын дии. Оттон улахан уол Михаил бу кэмҥэ быһах угун оҥорор. Саха быһаҕа барыга бары туттулларынан, дэгиттэринэн, итиэннэ тас көстүүтүнэн дьоҥҥо-сэргэҕэ ордук биһирэнэр. Биир сүрүн уратытынан кини удьурхай уктааҕа буолар. Бу арыынан маһы иҥэрдэххинэ кини этин сааһын быыһыгар киирэн иҥэ аалар. Онно чоҕонутан нуччалар тылларынан гидроскопичнай оһох буолар буллаайы. Аны бу көрөгү курдук ити туох бөҕөтө таҕыста. Хабах-хабах курдук үгэннэр тахаллар. Ити аата халгына тахабылайы. Ити оннугар арыы иһирдьэ киирэн биэрэр. Ону холобура киһи туох арыытынан урут туһанар этибит. Убаһа ыһыатын уулларар этибит. Онон били тимир банкаҕа уган барама бирээмэн угутааһы биэрэр этибит. Билигин холобура арыы көрүҥэ элбэх интернет өҥөтүнэн тугу баар хакаастаан ылыахха Бу билигин туһана олорор арыым туохтар Даниялара арыылара Данил Даниш Ойл диэн. Аны холобура бу көстүүгү буолла Хас эмэ араас тимири дьапталҕалаан охсуу үгүс сыраны эрэйэр. Ол эрэн табыллыбыт үлэ түмүгүн көрөр, үрдүк дуоһуйууну, астыныыны аҕалар. Бу аҥар эреттен таһаардым пока. Бу тугу кытаанах тимирин бортутугар аллара көстөр. Уонна бу Даманскайым бу үөһэт бу волна курдук сылдьар. Те киһи маннык төһө баҕар эккирэтэн бара турда Даманскай диэни. Киһи ойуутун ойуутун эккирэтиһэр. Киһи хагалаата да бүппэт диэбит курдук. На маннык ойуу эккирэтистэ эккирэтис күнү быһа диэбит курдук күн аайы. Даниловтарга араас социальнай ситимнэринэн сакаас тохтоло суох киирэр. Ол курдук Канада, Америка, Кытай, Польша, Румыния, Германия, онтон да атын омук сирдэригэр оҥоһуктарын ыыта олороллор. Бу курдук күн ахсын саха быһаҕын биһирэнэр далааһына кэҥээн иһэр. Афанасий Ануфриев, Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Этэн аһарбыппыт курдук билигин Аргыс кредит толорооччу дириэктэрэ Ольга Прокопьева биһиэхэ быһа сибээскэ тахсар. Ольга үтүө сарданан, Үтүө сарданан, үтүө сарданан. Дьара истэбит. Үчүгэй буолла. Дьэ, үчүгэй буолуу таһаар. Ыраах Бүлүү куоратка кэлэн турабыт, биһиги үлэбитинэн. Оттон улахан хонуммут диэн биһиги Аргыс кредит официальный сайтпытыгар, пайщиктарбытыгар аналлаах личный кабинет үлэлээтэ. Курдук урукку кэмҥэ буоллаҕына биһиги баайчыттарбыт Сбербанк онлайн өҥөтүнэн туһанар буоллахтарына билигин личнэй кабинет өҥөтүнэн кинилэр арааһынай атын бааннар карталарыттан уунууларыгар эбэтэр иэс буххатынан төлүү олоруохтарын сөп дьиэлэриттэн. Сөп. Оттон иккис сонуммут заявка эмиэ биэриэхтэрин сөп, займ ылар буоллахтарына. Бу маннык журналбыт таҕыста. Тыына үчүгэй дьиэ, аха. Журналбытыгар эмиэ арааһынай араас били дьоҥҥо үбэҕэ дьоҥҥо сүбэ-ама бөҕө тоһуруйдубут. Маны былааны биһиги офистарбытыгар кэлэҥҥит ылыаххытын сөп. Хас сыры аайы маннык араас туһалаах статьялары суруйабыт, ким хайдах туһана сылдьарын суруйабыт, аха. Онно маны кэлэҥҥит офистарбыттан ылыаххытын сөп. Сөп, үчүгэй баҕайы, аха. Өссө биир улахан диэн биһиги пайщиктарбыт билигин үс сыллаах ууруну программатын арыйаннар, кинилэр үрдүк быраһыаннаах ууруну ставкатын бэйэлэрин кэнниттэн хаалларыахтарын сөп буолла. Ол курдук аҕыс сылай биир быраһыаны 27, от ыйын 27 чыһылатыгар диэри кэлэн арыйдахтарына, кинилэр бу быраһыаны үс сылга бэйэлэригэр хааллараллар. Ол курдук бу программанан кинилэр ыйын ахсын быраһыаннарын быраһыаннарыгар эбиэхтэрин сөп. Ээ, аха, үчүгэй бай. Дьоннор ити түгэни мүччү тутумуохтарын наада эбит, аха. Оччоҕуна быраһыана түргэнник улаатар уонна уурбут хаччылара эмиэ түргэнник улаатар. Ол, ол курдук кинилэр үс сыл иһигэр баҕа санааларын толоруннар дьиэ ылыныахтарын сөп, эбэтэр өссө атын улахан баҕа санааларын толоруохтарын сөп. Олох баҕа санааны толоро сылдьаҕыт дии. Оннук. Уонна Инстаграм сирэйбитигэр билигин биһиги пасектарбыт ситиһиилэрин тустарынан ахтыы конкурса буола турар. Бу манна кинилэр ким биһиэхэ кыттыан баҕалаахтар бары Инстаграм сирэйбитигэр дирекка суруйаҥҥыт, бэйэҕит биһигини кытары хайдах сылгытын ситиспиккит туһунан суруйаҥҥыт, кэпсээҥҥит, биһиэхэ кэпсээтэххитинэ конкурска кыттаҕыт. Аны конкурспут биллэн турар туох эрэ бириистээх Манньалаах буолар да? Манньалаах. Манньабыт былаана биһиги партнердарбыт ЭПЛ тэрилтэ компанияттан алмаас таастаах ювелирнай оҥоһук буолар. Ой, үчүгэй. Тыйдаҕар да. Сөп. Туох этэй? Өссө холум бар да? Оттон уонна бу билигин биһи Бүлүүгэ кэлэн турабыт, онон Ньурбаҕа эмиэ ааһыахтаахпыт, онон паачиктарбыт Бүлүүгэ баар паачиктарбыт көрсүөххүтүн баҕара буоллаххытына, офиспытыгар кэлэҥҥит кэпсэтэн ааһыаххытын сөп диэн ыҥырабын. Ити курдук, оттон офис Бүлүүтээҕи филиалга тиийэҥҥит, Бүлүүлэр бүгүн филиалга көрсүөххүтүн сөп. Кырдьык ити бу аргыс кредиттар олус үчүгэй инстаграмнар наһаа үчүгдүк хайыылар. Да, мен мен Мин көрөбүн һэ. Уонна наһаа үчүгэй мастер-класстары тэрийэллэр. Ой, махтал. Махтанарбын оннан кэбистибит. Наһаа үчүгэй мастер-класстары тэрийэллэр, олус туһалаах сүбэлэри биэрэллэр. Онон оттон кинилэр инстаграмнары эмиэ хоруттун, онно тиий күрэхтэригэр кыттын диэн ыҥырабыт. Онно үчүгэй байбыт. Бу аҕыйах биир мүнүүтэ иһигэр да, биир мүнүүтэ иһигэр бу Ольга биһиэхэ сүрдээх элбэх хонону. Олох аны элбэх хонону, онна ол хононун киһи бартын өйүгэр хатыыр эбит дии ханаады. Вот, а то мен ато олох истэн хаалпынан алмаас баар диэдилэр мында инстаграм конкурстара ол кэнниттэн номно тугу да истибэтим. Кергел баар диэтилэр. Аха. Сөп. Онуттан Билигин батын эн туохтаахпын эрэ диир этим дии оннуккун көрдөрүөххүн баарым ичи эр киһиэхэ аналлаах билигин биһиэхэ аналлаах үчүгэй баайы олоххо туһалаах дьарыгы көрдөрүөн баҕара Карина дьэ. Пожалуйста. Кырдык аха кэтэһин эрэ. Дьэрэ. Чакырдык кэпси-кэпси. Тугуй? Дьэ, эһиги иннигитигэр футболка уонна рубашка билигин тахсыаҕа, билигин текстиль буолбатах. Туох түргэн баҕайы олох дии, тэтимнээх баҕайы олох. Онон киһи барытын түргэнник оҕоруон баҕарар, барытын түргэнник дьаарыстын, барытын били үчүгэй били өтүүктүөн да баҕарар. Ону билигин сайын дьон үксэ үлэлиир, офиска үлэлииллэр, Ди, онно то бүтэн туру дуга кэтэллэрэ буолуо, рубашка кэтэллэр ди. Олох туох ти? Модный модный рубашка дьэ. Аха, үчүгэй, аха. Гынан баран кини туох Эн онтон аха рубашка кэтэллэр диэтин. Онтон ол рубашка кэтэбит хайбыт халгы. Өйдөбөт. Көрүн бу хайдаҕай кини кумаламмыт че. Амааны бодохта энин аха кумаламмыт. Маны хайдах биһиги өтүүгэ хуох. Олобура араһынай түгэн буолан сөп буллаажы. Өтүүгэ хуох хайдах биһиги Хайбыты үтүктүктээхпит. Үтүктүүбүтүй диэн. Сөп. Ону биһиэхэ наада буолар уу. Онтон маннык ыстарар, шөба ыстарар иһиттээх буолахына өссө үчүгэй. Оны биһиэхэ наада буолар фен. Онно наадаҕын эн быһылаах араһаты бу олох авторский тух. Оны лабыт, онно бу кумаламмыт сирин диэки биһиги маннык чөбатык хайыахпытын Тохсен буолары тыбыыры ханаада диэн ыстарабыт. Кыргый самыр түһэрэ тураган дьэ. Сөп. Хэрэн эрэ баара яха. Ата менен эме кырдык хайым. Күннерин берем бу диэкутута. Сөп. Чэһин хаята же. Онно билигин фембутун холбуубут. Бата осана көдөрөхө же бу кумаламмыта көстөр не. Мин көрдөхпүнэ көстөр. Чугастан. Эмиэ отон буаннык көдөрөх маар. Көстөр, көстөр, көстөр. Наһаа маннык хайаабаппыт. Олох инчэйэр диэри ууну тэбилэн турун ыспаппыт. Уонна фембутун холбуубут. Ана таарыйа бэйэм рубашкабын маннык чугастан тураммын үтүктэн аабыппын. Элбэх баайы ууну ыстаран кэбиспэтэйиппин. Хайда эрэ өтөрүнэн көммөт дуу, хайдах дуу. Бу уута барыта кууруон наада. Ботон ханна көрбүккүнүй дуу, ханна истибиккиний дуу маннык ньыма баарын? Аты бу биллэр тохте. Биллэр, биллэр ньыма. Онон мин эрэ буолбатаҕа буолуо, баҕар үгүскүт билэллэрэ буолуо, ону наада буолуоҕа. Так, суох диэ. Онон туппутугар туһаныахха сөп. Үтүк, үтүк суох буолар түгэнигэр. Үтүк суох түгэнигэр, аха. Хадыра били, ой, хара кура. А так, аха, марыҥыттан бас хайата дьэ. Арычы көннө дии. Арычы көннө. Аты доҕоттор манна наһаа эһиги хайааммыккыт наада. Наһаа элбэх ууну ыстарбыхытын наада мин курдук. Өссө хайан көрүөххэ да барабалыахха да. Төһө бириэмэлээхпитий биһиги? Берем. Маны холоро айаҥҥа сылдьар дьоҥҥо диэн туохти наадалаах дии, табыгастаах дии. Осына бире тохтар инна холобур ханнара улуска хавайба бар яһанин. Онно ин диэби курдук. Онно кыргыттар бу фен уктаһа дьэ булаачтар дии. Онтон эр киһи үтүк биллэн турар хаһан да уктубат. Ол иһин булааттар. Керен ар эмиэ үтүгү улаханы да бэтче хаатар. Дэ хайахаттыр. Онтон бутугуй. Ой. Ох, се олох кыгыр кыгыр үтүк киһистен. Сөп. Ити курдук биир ньымалаахпыт уонна Бутугуй. футболка. Бу футболка. Биллэр диэ, көстөр диэ. Дии курдук хайдара. Ону маннык вопрос дийтен. Онтон биһиги наһаа үчүгдүк скапытыгар дьарыстаан уруохпутун наада. Дьэ, бу эмиэ интэриэһинэй вопрос буолла дьэ. Били олоо бардым хотууллаабакка наһаа үчүгдүк скапыттан скап дьиэ дьарыстаах буоллаҕына төн киһи өйө кытта эмиэ дьарыстаах, токуйдуура даҕаны били үчүгэй туох буолар токуйдуур була үчүгэйдик дии. Чү токуйдуур ба. Тэ өскөтүн эһэ скапка кирдах булла тэһи атан токуйдаава деп ки жегылыта. Тэн ханнык буолбатах гынан баран тэн хин бар була же. Эн жарстан көдөрөн хани жарстаачыгыны. Минда. Тиһине. Манналох Ием көрдөҕүнэ кэһэтэрэ буолуо. Дьэ бу мин оҕом буолах каснара да хайыры да. Тэ миэнэ тон боростой хэп хутургу. Маннык маннык гынан онно маннык гынан бараммын. Дьэ аныгыс көсүөххэ диэн уурааччым. Ээ, сөп. Ата бу саамай били тархаммыт ньыма булаа дии. Тэнигэ эмиэ хайыахха хөп, чаарыстыахха хөп гынан баран өссө кыраһыабайдык, өссө били тохтук кыраһыабайдык диэххэ чаарыстыахха хөп. Бу саҕатын ортотун оруобуна булабыт. Булабыт. Уонна бу эмиэ бу хайда баһарыхха хөбүй? Түөһүн эҥэрсэп эмиэ ортотун булабыт. Ортотун буолбатах. Оруобуна бу туһаайытынан туттубут. Кэннэрин биир илиибин манна аҕалдым, аллара түһэрдим, көстөрө буолуо дуу, суох дуу. Онно бу маннык. Биир өттүн көннөрөбүн, онно бу ордун тахсыбытын, ой, хайдах эрэ наһаа ыллым. Чэ, бу ордон тахсыбытын маннык уган биэрэбин. Ты Было маҕаһыыҥҥа хэтэр кудукта. Девушка, за сколько продаете некоторые Ди, ага. Көстөр да? Анен борула. Мин да. Веритебит. Дере. Ала хасырда уктаа айыха. Так, ага, футболка. Осенен тох, на оче миллибет им бабата жигне никына. Так, эн эттин мантан ылабыт дедин ди. Бу сагатын ортотуттан дед. Онна түйүн эңереттен дедин ди. Бу тухайытынан ровно. А, бу тухайыта келле, бу келле ди. Ити. Туттубут. Жere. Маны манна гынныбыт. Ага. Ди. Оны тахардыбыт. О, тохтара, ту тохпутар хатаммада. Эссе бороволан эрэ. Майгыннаата так Майгыннаата да? Сөпкө барда. Тере ханнытын ортотун ыллыбыт. Түйүн эңеритин буллубут. Манны гынныбыт, туора ыллыбыт, манны гынныбыт, манны гынны хойа да да. Ой, ага, он жарыстан бери ха кытыдын. Ага, чаттан Кадыр билим иннечче хатат болда боллар. Хин бар. Бастыгы оҥоро. Техникатын хатаатын. Техникатын биллибит. Дера бутун. Маннык сүбэлерит тона хит ханы хатын сөп, ускапкытыр баннык чөбәтик жарыстан уру хатын сөп. Баһыба яха Карина махтал. Шөй бай. Сөп. Тон берибитин эме салгы баран иһэбит. Бүгүн биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар холбонуохтара быһа сибээскэ. Ол курдук Российскай Федерация үөрэҕиритин бочуоттаах үлэһитэ Михаил Дьячковскай уонна общественнай проекторы тэрийээччи Василина Сон Ви үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Темабытын этиэххэ, кинилэр Саха кэриэйдэрэ диэн ааттаах кинигэни сүрэхтээбиттэр сөп, таһаарбыттар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсиэхтэрин хадыры наһан тириһилинди кырдьык биһиэхэ улуустарга нэһилиэктэргэ кэриэйдэр бааллар ээ биһиэхэ эмиэ бааллар холобура аан бастаан кэриэйдэр ханнык улууска дьэ тарханан олорбуттарый уну туох хайы туох сыалдаах диэн була да он мин өйдүүбүнэ кини тугу үүннэрэллэр быһалаата дии дьэ аны баады билигин биһиги бүгүҥҥү көрөөччүлэрбит биһиэхэ сиһилии кэпсиэхтэрэ Үтүө харчатынан үтүө хака хэрэг олохтоохторо бу камарагытын бу самаан сайыммыт күннэринэн бэтиреп күнээс турбутун быйылгы дьылбытыгар бары оттон астаан сир астаан торбуйабыт кэшен эргэ ыламмыт үтүө торовой буолуоххайын этэҥҥэ буолуоххайын. Биһиги бу бүгүҥҥү кэпсэтиибит бу кинигэ тула буолуохтаах. Бу кинигэни таһаарарга манна бу кэлии билигин кинилэр ыччаттара бэйэлэрэ түмсэннэр бу Бэйэтэ корреспондент Валерия Ивановна телефон инициативатынан бу кинигэ таһаарылынна. Манна бу кэпсэнэр бу биһиги Хахабыт сиригэр ааспыт үйэттэн саҕалаан бу кэлии Кореяттан кэлэн дьоннор олохсуйаннар, манна хааланнар биһиги Хахабыт сирин экономикатыгар, социально-экономическай олоххо үрдээх үгүс үлэни-хамнаһы кылааты киллэрсибиттэрэ. Бу Корея историятыгар үрдээх үгүс араас быһылааннар буолбуттарыттан бары билэр буолуохтааххыт. Кэнники бу үйэлэргэ 19 сүүс саҕатыгар Корея, Япония колонизациятыгар киирэн бу дойдуга үлэ-хамнас, олох-дьаһах ыарахаттарыттан улахан батталга киирэн диэбиттэрэ. Ол кэмҥэ ордук улахан миграция саҕаланар. Бу Россияҕа ордук элбэх Корея киирбитэ. Ол онтон саҕалаан ити биһиги промышленностьпытыгар көмүс хоттооһунугар уоннаттан кэлин тыа хаһаайыстыбатыгар мин учууталым биһиги биир ытыктыыр профессорбыт Георгий Прокопьевич Башарин этэн турар. Сир оҥоһукта бу омук культуратын таһыма диэн. Манна бу кэлбит кэриэйдэр үгүс тыа хаһаайыстыбатыгар бу оҕурба таһын үүннэриигэ ордук улахан кылааттар киллэрбиттэрэ. Аха. Сөп, аха. Аны Василина. Аха, Василина, я хатылы беребит. Ото биһиги бу кирийдэри аймахпыт эрэ диэн буолбатах. Конечно, бары эһэбит, хос эһэбит кинилэргэ анаан таһаарбыт кинигэбит. Ол гынан баран холобуру бу олохтоохтор олохтоохтор кириэйдэргэ оһуоба махтаналлара диэн һири бириэмэтигэр элбэх көмөнү оҥорбуттар. Онно сахалар бииргэ олорбут дьоннор махталлара улахан. Мин холобур эһэм Ньурбаҕа Ньурба дэриэбинэтигэр Марха диэн дэриэбинэҕэ олорон эрэ сэрии бириэмэтигэр элбэх киһини быыһаабыт, таһара абыраабыт эбит. Кини холобур ынахтары даҕаны, дьону даҕаны барытын бииргэ бээтин хатыр ньыматынан түөннээн эмтиир эбит. Ону бу сылыгар Кыайыы 75 сылыгар ол ол туһунан ахтан эмиэ биһиги бу махтанан диэбит курдук кинигэҕэ элбэх дьон ахтыыта киирбитэ ол кинилэр ахтыыларыгар итинник сэрии бириэмэтигэр хайдах курдук үлэлээн хайдах көмөлөһөн олорбуттарын туһунан кэпсээннэрэ эмиэ элбэх бу бэйэбит эрэ Хуруйбуппут диэн буолбатах ахтыылары норуот буоллаҕа дии вот норуот кинигэтин курдук буолан тахсар. Аха. Онтон дьэ төһө элбэх киһини бу кинигэҕитигэр хаптыгытый? Бу республикаҕа баар дьону барытын хаптыбыт, киллэрдибит дии саныыгыт дуу, биитэр хайдаҕай? Ох, ох, конечно. А ты нам кылгастык этиэхпин сөп. Биһи буоллаана бу сыл аҥаара эрэ иһигэр успейдаан бары мустаан ким оттон улуустартан WhatsApp-ынан мустубуппут. Ол иһин WhatsApp күүһүгэр наһаа махтанабыт. Улахан күүс улахан улахан кыах эбит. WhatsApp-ынан саммыт кэрии хааннаах дьоннор маннык кинигэ таһаарыаххайын диэн бары түмсэн түргэх баҕайытык статьябытын, хатскабытын, активнай үлэлэри булан түргэн баҕайытык таһаарталаабыппыт. Онон кыттыбыт дьоннор аҕыйахтара буолуо дии саныыбын. Үһүсчэкэ эрэ киһи материалын успейдаан биэрдэ. Сорохтор өссө даҕаны иккис кинигэ туһунан эмиэ дьэ бу баҕа бөҕө буолан олорор буолуохтаахтар. Сөп. То билигин маарын маарын ыйыппыт вопрос махадлыахын баҕарабын. Бастаан ханнык улууска дьабыны тарханан олорбуттарай? Тиремиэхэн тирэһинэй, яха тэхэн тирэһинэй. Тирэһинэй это. Ити вопроскаттан бу маннык эппиэттиэххэ Бу мааҕын оттон бэлиэтээн ааспытым курдук бу 19 үйэ бүтүүтүгэр ордук Япония баттала бу Кореяҕа наһаа күүһүрэн дьон олоҕо-дьаһаҕа наһаа мөлтөөн манна оннуттан Япония колонизациятын утары олохтоох Корея бастыҥ ыччаттара чотооҕу дьонноро улахан утарсыылары оҥоро сылдьыбыттара. Ол утарсыылар биллэн туран улахан кыайыыта буолтар этэ. Ол инниттэн бу дьон сойуолаһааһыҥҥа уоннаттан кинилэргэ олох ыарааһына ордук күүһүрэн ити кэмнэргэ бу улахан Япония баталыттан күрэнии Корея Онно Оруону биһиги Саха сирэ Россияҕа Кореяттан чугас сиргэ бу промышленность сайдыыта баар этэ. Дьоҥҥо үлэ миэстэтэ элбэх этэ. Манна бу онон хомус көмүс хостооһуна атын даҕаныттан ити үлэлэргэ дьон наадата этэ. Инньэ гынан бу Россияҕа ордук киһи итиннэ элбээбитэ, ордук итиннэ ити Хабаровскай, Приморье, ити Сахалин өттүнэн манна элбэх кэриэдэр киирбиттэрэ. Онтон кэлин буоллаҕына бу уже Октябрьская революция аҕаланньытыттан аан дойду үрдүнэн бүтүннүүтэ революционнай хамсааһын күүһүрэн бу Кореяҕа эмиэ манна бу Япония күүһү. Ол охсуһууга улахан хамсааһын ыланнар бу бастаанньа ити Первомартовскай улахан бастаанньа буолбутун түмүгэр онно үгүс Корея бастан ыччаттара эмиэ хаа тураннар Япония батарын утары турбуттара онно кыаттараннар эмиэ күрэнэннэр бу социалистическай советтар былаастарын олохтоммут Россияҕа күрэннэр Анна биһиэхэ 19 сылларга Итинтэн саҕаланар улахан хамсаа. Тебе это олох кылгас история уруга курдук буолан ылла ди. Үрдээх элбэҕи биллим диэх наада. Сөп уонна сонуннаах этибитти ону кылгас олус кылгастык кэпсиэххэ. Оту биһи проектпыт хаҕаланан бара турар. Аха, бу кинигэ таһааран баран манан бүтэн хаалабыт диэн хайда эрэ улаханнык астымма курдукпун. Ол иһин мин бэйэм лично даҕаны баҕам этэ уонна өссө ол таһынан дьон баҕатын эмиэ истэн бу быйыл уже хаҕалаатыбыт. Куоракка, паркаҕа өйдөбүнньүк миэстэ оҥорор туһугар Өйдөбүнньүк миэстэ. Итинник миэстэ туруорар курдук беседка туруорар буоллубут. Инньэ диэн быһаардыбыт. Онтукабыт эмиэ народнай проект курдук буолуоҕа. Барытын ота хаччы үппэттин барытын эмиэ бэйэбит кыттыһан, мунньан паркаҕа арыый кэриэйдии быһыылаах беседка туруоруохпут. Уонна от мас Көрүөхпүн баҕардым. Оччоҕуна биир буолбакка өссө сиэннэрбит, хос сиэннэрбит кэлэн ыһыдьар, олорор, көтөр миэстэлэниэх буолуохтара буоллаҕа дии. Оннук ба. Наһаа үчүгэй Ити курдук баҕа санааҕыт, былааннаабыккыт барыта олоххо киирдин, ситиһиини баҕарабыт, кытаатын. Эһиэхэ махтал, Василина, Михаил. Махтал, көрсүөххэ диэри. Махтал буол. Ити курдук биһиги салгыы кылгас тохтобулга барыахпыт. Биһини кытта бииргэ буолун, ыраатыман. Чэйин. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Открой. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. По статистике, 80% пожаров в лесах происходит по причине неосторожного обращения с огнем. Не допусти пожара в лесу. Береги лес от пожара. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Көрөөччүлэр битигир ити сарсыарданан эһиги көрөҕүт сарсыардаҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын эһигини кытта бииргэ баарбыт ыытааччылар биһиги Борислав Степанов уонна Карина Семенова. Дэр ол курдук билигин була мин күн-дьыл туругун эһэхэ ырдатыахпын баҕарабын. Ол ол курдук киин улуустарга хүрбэ 5, хүрбэ 3 градус сылаас сарсыарда, онтон күнүс 32 30 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда сүрбэ 5, 19 градус сылаас, күнүс 33, онна 32. Хоҕуру улуустарга сарсыарда сүрбэ 5, сүрбэ 3 градус сылаас, Күнүһүн 32 33 иккэрдинэн. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 19 сүрбэ 3 градус сылаас, күнүһүн хүрбэ 8 сүрбэ 9 градус буолар. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарданан сүрбэ хүрбэ 2 градус сылаас, күнүс сүрбэ 8 градус буолар диэн манна хоруйбуттар. Алҕыы арҕаа улуустарга сарсыарда 15 хүрбэ 4 градус сылаас, Күнүс хүрбэ эттэ 33 градус буолуо диэн этиэхпитин баара салгыы халыма индигир улуустарга сарсыарда 10 хүрбэ 4 градус сылаас, күнүс 14 хүрбэ 8 градус күүтүллэр. Дьааныга сарсыарда 18 сүрбэ 4, күнүһүн хүрбэ 1 хүрбэ 8 градус сылаас. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 14-19, күнүһүн 18 сүрбэ градус күүтүллэр. Күн табаарыстар ол курдук кырдьык бэйэҕэ күн-дьыл туругара этэринэн үрдээх итии күннэр буолаар тураллар. Үрдээх итии күнүс биһигини кэтэһэр бу 30 градустан тахха буолар эбит. Бүгүн сэтиэ баа буолара боло. Олох айка, олох абытай. Эдили өрбүт киһи баар миге Дьи, Сөп оттон эмиэ билигин биһини кытта быһа сибээскэ эмиэ ыалдьыппыт тахсыаҕа. Ол курдук Сосновый бор оҕо сынньалаҥын чэбдигирдэр киинин «Душа Севера» этэрээт баһаатайа Валерия Кардашевская. Лера, үтүө сарсыарданан. Лера, привет. Үтүө сарсыарданан күндү күөх экранынан көрөөччүлэр. Мин аатым Кардашевская Валерия. Сосновый бор оҕо сынньанар уонна чэбдигирдэр кинигэр баһаатайынан үлэлиибин. Бу отойун алтыс күнүттэн биһиги Мои межрайонные онлайн-игры диэн уон күннээх оонньууларбытын саҕалаатыбыт. Бу уже биһиги онлайн үһүс онлайн сезоммут буолар. Бу ааспыт онлайн сменаларга оҕолору этэрээккэ араартаан этэрээккэ араарыллан сылдьыбыт эбит буоллахтарына билигин оҕолор бэйэлэрэ хамаанда тэринэннэр сүрүн бириис иһин киирсэ сылдьаллар. Тугуй сүрүн бириистэрэ? Сүрүн бириистэрин туһуларда. Сүрүн бирииспит былаана Сосновый Борга путевка, иккис миэстэлэр именной бокс ылаллар Сосновый Бортан уонна үһүс миэстэлэр бу стенд стенд победителей диэҥҥэ онно хаартыскалара Бочуот истиэнэтигэр хаартыската тахсар. Биллэн турар сыалбыт сорукпут оттон оҕо түөрт компетенциятын сайыннарыы. Бу манна биһиэхэ былаанан креативная работа, креативность, критическое мышление уонна командная работа буолар. Оҕолорбут күн аайы эбиэккэ эбиэт иннинэ преподтарбыт мастер-класстарыгар сылдьаллар. Ол кэнниттэн творческай заданиены ылан бараннар күн устата толороннор биһиэхэ сыаналыырга биэрэллэр. Уонна киэһээҥҥи мероприятиебыт Аҕыстан буолар, ол кэнниттэн рейтинг дня. Ол онно бу күн устата ким бириистээх миэстэни ылбытын командалар онно билэллэр. Наһаа үчүгэйдик олох бартын да, бартын үчүгэйдик биһиэхэ наадаан бистэ. Тоҕоттон бу онлайн лааҕыр диэни мин бэйэм бу кыратык төбөбөр хатаан батарбаппын. Ол ата хайдах иннэ сосновой борга олохсуйбаттар дьиэлэриттэн да. Аха, дьиэлэриттэн сайтпытыгар регистрацияланан бараннар бу эппитим курдук бастакы сезоннарбытыгар бэйэбит оператордар ааттыыр этибит. Онтон былаана бу үһүс сезоммутугар бэйэлэрэ команда тэринэннэр оҕолор оонньуу сылдьаллар. Оата сайттан сайтка барта буолар. Оата халаура мин хасырда турдум онна хасырда ноутбукпун холбуубун. Бастаан турдум бу ийэбинээн аһаатым онна чэ я мин лааҕырга лааҕырба бардым я хоспор кииремин олороммун лааҕырдаан киирем барабын кутута. Оттон оннук курдук аха, но сайтка эрэ буолбакка, ол сайтка регистрацияланаллар. А так былаана мероприятияларбыт Zoom, Instagram уонна YouTube нөҥүө буолаллар. Онтон хайдах эбитий бу эн бэйэн баһаатайгын дии бу хайдаҕый бу оҕолору кытары онлайн үлэлиир бэйэн хайдах тиһанаатыгыный? Онтон эпидемия кэмигэр, конечно, онлайн үлэлиир бэйэтэ уустуктардаах, аһаа сөптөөх, но бэйэтэ уустуктардаах. Син биир оттон оҕолорбутун кытта маннык илэ кэпсэтэн үлэлиирбитин үлэлиэхпитин баҕарабыт уонна эрэнэ кэтэһэбит. Салгыы бу эпидемиябыт бүттэҕинэ сайыҥҥы лааҕырдар арыллыахтара диэн олус кэтэһэбит. Ити преподавателлэр, уһуйааччылар мастер-класс береллер диэбитиҥ дии. Туохха мастер-класс береллерий? Араас 12 хайысха баар. Мин билигин сөбүлээн бэйэм эмиэ маннык кэтээн көрөр туоҕум прокачайся диэн курс. Онно били сотовай телефоҥҥа, смартфоҥҥа араас приложениелары хайдах видео уонна хаартыска оҥорорго үөрэтэллэр холобур. Моя хом лаборатория диэн курс баар. Ол онно оҕолор бэйэлэрэ в домашних условиях туох оҥороллор опыт. Уонна буллаҕына СММ курстар, уруһуй курстара бу үҥкүү үҥкүү мастер-класстара буолаллар. Эти хом лаборатория диэтин да еще бади мин холобур инник хыджем этен. Оно эһи заданиелыгыт та эбитер олох булабын ол тугара буллум онно хараза эксперименттан киирэн барам. Бу эрдэттэн оҕолорго ол лабораторияҕа туох наадалааҕын этэллэр уонна сарсыҥҥы күнүгэр бары тэҥҥэ ол опыттарын оҥороллор. Барытын ыйан кэрдэн атын этэн биэрэллэр эбит чүй баҕайы. Ата то төһө элбэх оҕо баарый сайт это сайтка болан осена билигин онлайн туохха холор бу бастакы сезоҥҥа көрдөхпүнэ төһө элбэх оҕо киирэн таҕыста? Бастакы бастакы сезоннарга үс сүүстэн түөрт сүүстэн тахха олор киһи кэккэтигэр сынньанан ааста. Онтон билигин бу быдан улахан оҕолорго буола турар буолан үс командаҕа үс сэттэлии буоланнар 13 команда бар. Сэттэлии алталыы буоланнар. Олох били талыллыбыт талыллан кэлбит оҕолор инне кутуттар да чоҕона аҕай аҕарыы аҕайаабыттар де. Бэйэлэрэ баҕаран тураннар кэлэр буоллахтара дии. Атын төлөбүрэ иин хайдах буолуой? Э, кырдьык, иши чааһайдаай. Басход, буор босхо. Бу барыта биһиэхэ буор босхо буолар. Буор босхо оҕолор тустарыгар үлэлиибит. Наһаа үчүгэй. Олох эйин көрө-көрө олох. Оҕо буолбут кии баар ини. Наһаа үчүгэй. Сэ, Валерия, яха махтал. Отон Кадиэри махтал. Спасибо. Наһаа үчүгэй. Олох кырдьык киһи олох лааҕыр баһаатайа буолар сылдьар үчүгэй дии. Это маннык халгына олох хаайа сылдьар. Үчүгэй. Сөп. Бу бэҕэһээ от ыйын 12 күнүттэн бу бүгүҥҥү күҥҥэ диэри туох күнэ билэҕин? Атын бэйэм кэпсээннэн атын истэн билэбин хэп. Туох диэллэр били куһаҕан атын куһаҕан абааһылар мунньахтыыллар мунньахтыыр күннэрэ диэн буолар онно буллаан били улаханнык айдаарымаан били туох хайааман дьэстэр хадары мин өйдүүрбүн хэп миэхэ ол улаханнык айдаарымаан мэниктээмэ хаһатаама хытаама кими даҕаны аймаама үчүгэй байды бараҥын түүн утуйан биһэр диэн бүгүн абааһылар дьону испииһэктиир күннэрэ үһү онон оттон итинник диэн биһиги өбүгэлэрбит итэҕэйэллэр этэ. Онон бүгүн кытаатаҥҥыт. Чумпутук ыдьын, улаханнык айдаарыман, улаханнык соһуйуман, өмүрүмэн. Сөп, онон оттон салгыы биһиги сюжетте көрүөххэ. Бу итэҕэл былыр-былыргыттан баар быһылаах сөп. Тоҕо диэтэххэ, улахан ырыаһыттарга, улахан оһуохайдьыттарга, улахан түһүлгэ абааһылар түсүһэн тэҥҥэ күүлэйдииллэр эбит. Ол быһыытынан били окко киирии диэн саха киһитигэр сүрүн буолла. Кыстыгы туоруур аһа-үөлэ бу манта кэлэр буолла. Олоҕун салҕааһына. Ол иһин бол онно үөһэ ити ааты умнан кээстим. Ким эрэ кудай да улахан охсуу киһи бар эбит. Ол киһи кэлэн түсүһэн охсор эбит. Хөп. Ол от охсор кэмигэр буоллаҕына били улахан туохтуур кинилэр тэлэһитэ алдьархай күүстээх буоллахтар. Кэлэн баран биһи киһибитин кыайдыбыт диэн кээһэллэр. Оччоҕо биһи киһибит кыаттаран онно тыына быстыан сөп. Ол инниттэн былааны били улахан охсор күннэригэр били былыргы дьоннор адьас улахан чиҥ киэҥ алааска киирбэттэр. Алаас иччититтэн эмиэ тутулуктаабыт. Ону аһаҕас эттээх дьоннор ону билэллэр эбит. Холобу ол ол окко киирэр буоллахтарына былыр оттон арыылаах лэппиэскэ хайаан да суорат, чэй, табаах, үрүҥ аһынан ыһаллар сирдэрин, оһохторун аһаталлар ордук. Онтон туран ол абааһы күнүгэр буоллаҕына саха киһитэ эрэйдээх син биир собус-соҕотон оттуур наада буолла сыл тахсын. Ол иһин буоллаҕына били көмүскэнэр күүстэрэ диэн икки аҥыы кэпсээн бар. Эбэтэр тугу үрүҥ сылгы тириитинэн үтүлүктүктэллэр эбит, эбэтэр буолла торбос тириитинэн. Ол торбос тириитэ анаан абааһыны үүрэр этитиилээх тугунан тириинэн оҥостон онон кэтэн баран охсоллор. Ол оҕустахтарына били абааһын тэйэр эбит. Аны абааһа оҕус ону тиийэн охсуһар күннээх былаана бу дьон сүөһүлэрэ астара кыһын моһуоҕурар. Били туохтуур төрүөҕүн да үчүгэйдик биэрбэт, били үүтүн үүтэ игин мөлтүүр. Ол иһин буолла бу күнү дьэ сахалар адьах олус итэҕэйэн туран көрдөһөн туран аһаҕас сэттээх киһилээх буолаллар үһү. Киһиттэн көрдөһүннэрэн туран дьэ бу 13 чыыһылаҕа оттуллар диэн буолла. Оттон билиҥҥи үйэҕэ бу итэҕэли тутуһуохха сөп дуо? Ото билиҥҥи үйэҕэ ити холгуос иин буолбутун кэннэ ону тутуһа оонньооботтор. Киирэн бара тураллар. Сөп. Оттон билигин ити чааһынай дьон син биир кыралаан итини биллэхтэринэ сэрэхэччийдиэхтэрин сөп. Сир-дойду инчитэ диэн улахан күүс буолла дии. Аны ол үөһэттэн абааһылабыт түһэн айдаардахтарына айас да иэдэтэр буоллахтар дии. Онон биһиги бу саха дьоно бу итэҕэли куппутугар сүрбүтү илдьэ сылдьан туһаннахпытына туох да куһаҕан булуоҕа дии саныыбын. Дьабах кутталаах баай кэпсээннэрдэ. Ки отон эн бэйэҥ хата итэҕэйэҕин да инньэ? Итэҕэйэн буллаҕа дьэ. Хахалы хахалы куппут үрдээх баар мин эмиэ олох үрдээҕин итэҕэйэбин инньэ бартыгар. Мээнэҕэ буолбатах барыта. Чэ оннотон от хаҕаламмыт буолуохтаах бүгүҥҥү күнтэн диэхэ наада дии. Манна улла миэхэ бассааппар эмиэ хурук бөҕөтө баар хэп ол кудумаарын зарядканы көрдөрбүппүтүгэр үчүгэйдик хуруйбуттар саҥа күнүнэн эҕэрдэ зарядкаҕытын көрдүм мин тураат да сразу сибэккилэрбэр уу куту үһүрэбин. Ыллыы-ыллыы эбэккилэрбэр уу кутабын диэбит. Эн ханаҕар эбэккигэ ханнык ырыаны ыллыы-ыллыы хайах кутуоххун уу? Ой, билбэппин. Сибэкки туһунан ыллыыллара буолуо дии. Сардана индиан сибэккини ыллыыллара буолуо. Оттон ха били кыыс киһи ыллыан хэп так мин дьээдьэ киһи бэйэн ойохтооххун онно били Хардана диэн ойоҕун аата Алиса уллаана миэхэ хатаммат оҕус эбит э. Оннук эбит. Алгыы уллаана манна эмиэ үчүгэй дорооболорун ардахтаах астарданын алаадьы астанын. дьиэҕэ олорун диэн үчүгэйдик алаадьы хааскытын ыппыттар. Дьэрэ маннык үчүгэй байдык. Хаасканы көрдөрүөххэ. Аа маннык бу. Үчүгэйин. Хыпылаас. Күөччэхтээх, наһаа үчүгэй алаадьылаах хастыырдан наһаа үчүгэй буоллаа Олох ба. Олох. Дьэрэ онно таһалгы өссө биир манна эҕэрдэ бар диэн көрдөн көрөн ылбытым. Ол курдук үтүө хайыҥҥы хамаас хамай саамай куйаас күнүнэн эҕэрдэ. Алах. Бүгүн бииргэ үөрэммит оҕо сааһым аргыһа чугас дьүөгэм Татьяна Константиновна Федорова төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Күндү Таням, олоххор барыта этэҥҥэ буолуохтун уһуннук доруобуйдук олор. Бороҕонтон Валентина диэн онно чуобайдык маннык хаартыскаларын ыыппыттар. Маннык маннык үчүгэй баайы тобу кэккэ дьүөгэлэр үчүгэй баайдык тураллара наһаа киһи хараҕа. Олох сайыҥҥы, олох хатыҥ дии, хатыҥ быыһыгар. Биирибитин салгыахха сулустар тугу кэпсииллэрий бу нэдиэлэҕэ. Оттон нэдиэлэ саҕана киһи инник настройкаланарыгар туох хайдах буоларын билэрэ ордук буоллаҕа дии. Онон билигин эһиэхэ анаан сулустар тугу кэпсииллэрин билиһиннэриэхпит. Хой бэлиэлээхтэр харчыгын көрүн, чопчу былаана суох сылдьаҥҥын орскуотуруоххун сөп. Бу күн быһаарыллыан сөптөөх боппуруоһу сарсыҥҥыга көһөрүмэ. Оҕус бэлиэлээхтэр урут саҕалаан баран түмүктээбэтэх үлэн мэһэйдиэн сөп, бартын саас-сааһынан толкуйдаа, ырыҥалаа. Игирэлэр, атын дьон дьайыытыгар киирэр куттал баар, тылгын өскүн көрүнэ сырыт, өй үлэтэ олус уустук. Рак бэлиэлээхтэр интэриэһинэй билсиһии баар буолуон сөп, доҕоргун ордургуу санаама, саҥа санаа киириэ. Хахай бэлиэлээхтэр, былааннаабыккын толору сатаа, иллэҥ бириэмэҕин бэһиэлэй, олоххо ураты көрүүлээх дьону кытта атаара сатаа. Кыыс бэлиэлээхтэр, Күүстээх эт-хаан өй үлэтиттэн туттунарыҥ ордук, бу күнү иллэҥник, чуумпутук атаара сытаа. Элбэх киһи тоҕуорар сириттэн тэйиччи сырыт. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Дьиэлээхтэргин кытта аһаҕастык кэпсэтэ үөрэн, кинилэргэ толору эрэн, инникигэ эрэлгин хаһан да сүтэримэ. Скорпион бэлиэлээхтэр. Дьоҥҥо харчы иэстээх буоллаххына бириэмэтигэр төлөс, киэһэтин соҕотохсуйууттан куттаныма, туһалаах буолуо. Охчут бэлиэлээхтэр интэриэскин көмүскүүрүҥ үчүгэй, ол эрэн туора дьон санаатын учуоттууруҥ ирдэнэр, соһуччу бэлэх тутуоххун сөп. Чубуку бэлиэлээхтэр харчы боппуруоһа сытыытык турар, туора дьоҥҥо инникигэ былааныҥ туһунан сырдатыма, докумуону кытта үлэҕэ үс бүк болҕомтолоох буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр доруобуйаҕын аһыыр аскын көрүн, буолары-буолбаты сиэмэ, сүрэҕин аҥарын кытта аһаҕастык кэпсэтэртэн куттаныма, мунаахсыйар боппуруоскар көмө көрдүүртэн кыбыстыма. Балыктар бу күн ханнык да ыксаллаах быһаарыыны ылынар сатаммат, түһүү-тахсыы барыта тэҥинэн буола туруо, биирин да таба тутуо суоххун. Нэрэ, интириэһинэй. Интириэһинэй, потом бу хулустар этиилэригэр төһө итэҕэйэҕиний? Итэҕэйэбин, үчүгэй сонун буллаҕына итэҕэйэбин, онтон хадыр хоччото суох буллаҕына итэҕэйбэппин, көрбөппүн даҕаны диэбит. Инник буолуохха наада эбит уоссана, мытты киһи куһаҕаны көрөр гыннааны, мин буолбатах инник кытык. Онтон биир былаана маннык этиэххин баана биһиги була бу Инстаграмҥа эмиэ быһа эфиринэн тахха турабыт. Онно буллаҕына Инстаграммыт ссылката ким диэн этэрий? Утро НВК Саха. Утро НВК Саха диэн. Онно ссылкатын бу уонна билин көстүөҕэ. Онно киирэҥҥэ тэһиги Инстаграмҥа булаҥҥа эми быһа эфир киириэххитин сөп. Оны таарыйа сурутаарын, онно салгыы, онно сонуннары игин көрөр буолуоххут. Салгыы баран иһэбит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет Хотугулуу-Илин омуктарын тылларын уонна култуураларын институтун дириэктэрэ, филология билимин кандидата Гаврил Таратоев. Бүгүн олус интэриэһинэй темаҕа кэпсэтиэхпит. Холобура диэн WhatsApp да буоллун, араһынан социальнай ситимнэр да буоллуннар, онно сахалыы сыыһа туттарбыт оттон баар суол, кистэл буолбатах дии. Холобура, ол ону биһи билиэхпит. Сөп? Гаврил диэн сырдынан дорооболорун. Саҥа күн үүммүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэ буоллун. Бүгүн от ыйын 13 күнэ. Ити тоҕо анаан-минээн чорботон этэбиний диэтэххэ, үгүс киһи бу маннык түбэлтэҕэ сыыһар. От ыйын 13 күнэ диэн кэбиһэр. Дьиҥэр буоллаҕына биһиги от ыйын хаһыс күнэй диэн ыйытабыт. Лаата ити ыйытыыга сөп түбэһиннэрэммит 13 диэхтээх. Аха. Ол эбэтэр ити холобура бүгүн 13 күнэ буолбакка 13 диэн ыс букваны биһиги эбэн биэрэхтээхпит. Дэрэ биир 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 тугу Биир баар биири билбитче. Аны салгыы мин наар мэлдьи хайыыбын ити көрөбүн сөп. Төрөөбүт күнүм буолар. Дьон бөҕөтө эҕэрдэ бөҕөтүн ыытар WhatsApp бөлөхтөргө. Онно били төрөөбүт күннээхпит наһаа үөрэр дии. Уонна махталларын, махталларын, наһаа үчүгэй махталларын индирсэ. Итини олох баһарыххайын. Махталларын диэн сөп дуу, сыыһа дуу? Эбэтэр дьэ истиэххэ. Сөп. Саха тылыгар даҕаны атын да тылга бу маннык истиилинэн араайы баар. Киһи кэпсэтэригэр, хоруйарыгар биэс истиил туһанар хайдыылаах тылга. Ол курдук биһиэхэ эмиэ кэпсэтии истиилэ диэн баар. Ол онно ити эппикки курдук хаҥараллар. Махталларын да дииллэр, дорооболоруҥ да диэхтэрэ, баһыыбаларыҥ да диэхтэрэ. Ити кэпсэтэр истиил буолар. Оттон буоллаҕына биһиги олох үчүгэйдик хахалыы хаҥарыахпытын баҕардахпытына, арыйа атыннык эмиэ этиэхпитин сөп. Холобура, махтанабын диэн. Ити олох төрүкү тылбыт сылдьар. Эбэтэр буоллаҕына махтал буоллун диэн ити арый үрдүк истиилиттэр. Холобура ити алгыска иҥин туттуллар халыып сылдьар. Махтал буоллун, эҕэрдэ буоллун иин диэн курдук. Дьэ, Борислав оччоҕуна эн тал махталларын диигин думантан лата эбэтэр махтанабын. Үчүгэй бай хадара. Махтанабын диэн истиҥ бааты киһи. Хадара махтанабын диэн поклонну хумары не хадара ырыһыттар бай тохтор эбит махтал буоллун диэн ханабын. Сөп. Туох диэн вопростар баалар есе. Туох диэн тохтар. Эти бараачыкпыт, кэлээчикпит инне кудуктылар баалар де. Аа, ини эбэн биэрэлэр кэннигэр. Эми сыһы сыһы туох ти биле кэпсэтии тыла болар. Ити буоллаҕына эмиэ норматтан туоруур. Барааччыкпын, кэлээччикпин диэтэххэ. Барааччыбын, кэлээччибин диэн буолуохтаах. Итиннэ ааччы диэн сыһыары эбиллэр. Ол онтон ити сирэй сыһыары эбиллэр. Оттон те барааччыкпын диэн ити норматтан туоруур, онон сыыһа курдук көстөр. Бу биһиги тылбыт норматыгар, быраабылатыгар. Сөп. Итинэн даҕатан манныга этиэхпин баҕарабын. Ити хаҥарарбытыгар биһи элбэхтик сыыһабыт. Холобура, суруйа истим дииллэр. Икки тылы холбоон кэбиһэллэр. Суруйан кэбистим буолуохтааты. Бара аллым. Эбэтэр кэлэ аллым. Суруй саҥаран бистэ диэн кэбиһэллэр. Дьиҥэр ити бис диэн тыл буолбатах ити түбэлтэҕэ. Кэбис диэн тыл буолуохтаах көмө тылбыт. Улаата хаҥаран кэбистэ, хуруйан кэбистэ, сиэн кэбистэ диэн буолуохтаах. Итини үчүгдүк өйдүөхтэрин наада. Дьон саҥарарыгар улаата биһи кылгатар эбит тылы. Ороҕор. Антон холобура бу эһиги тыл үөрэхтээх киһи быһыытынан били истэргитигэр хайдаҕый? Бэҕэт истэргитигэр хайдар бу сыһа аҥараллара кулгааххытын маннык аалар дуу эбэтэр чаттан өйдүүгүт диэппэ. Ох, мин ити тылга олус болҕомтолоохтук сыһыаннаабын. Инньэ гынан ити сыыһа аҥарар буоллар даҕаны ол сыыһатын төбөбөр көннөрөн киирэн барабын. Инньэ гынан били тугу кэпсииллэрин буолбакка сыыһаларын ааҕан киирэн барабын. Итин наһаа мэһэйдиир миэхэ. Ити идэм итинэн эттэххэ. Аха, өссө биир тылыйытых барабын. Сонун диибит ту, солун диибит ту. Туох солуннааххын, туох сонуннааххын? Ити түөлбэ тыла сылдьар солун диэммит. Дьиҥэр сонун сонун буоллаҕа дии норма быһыытынан. Ол гынан баран ити кэпсэтэргэ солун нуомас баар дуо диэн ити өссө этээччилэр. Ити нуомас диэммит нууччалыттан киирии. Гынан баран итинник аҥарыахха сөп бэйэк кэрдигэр. Оттон киэҥ эйгэҕэ таҕыстыбыт даҕаны быраабыланы тутуһабыт. Оны чэ бүтэһик. Өссө Бэ ханнык баары? Эйэхэ бар да? бар. Ол эрэн ду Ол эрээри Ол эбэтэр. Ол эрэн сөп. Ти буоллаҕына дьэ түгэн иттэн көрөн туттабыт ити ол эрэн да диэни, ол эрээри да диэни, ол эбэтэр да диэни. Кинини олох быһаччы ол эрэн диэн сыыһа диэн кэбиһэр эмиэ табыллыбат. Ити туох быһыытынан синоним курдук сылдьар. Холобура ити Бүөтүр Тобуруокап даҕаны хоһоонноругар баар, ити ырыа буолбут даҕаны хоһоонноругар ол эрэн диэн туттар дии. Хайаан да ол эрээри диэн буолуохтаах диэн этэр итиннэ быһаччы этэр сөбө суох диэн. Аха. Дьэ наһаа үчүгэй. Ой, мин наһаа астынным олох. Көрөөччүлэр эмиэ эһигит тон туһаммыккыт буолуо. Аха. Маннык ыҥыран иһиэххэ наада эбит дии. Бэйэбит тыл мунньуохпутун наада эбит. Ханнык тыллары били сыһа ыҥырабыт быһылаах дии Ону бэлиэтээн иһиэххэ наада. Ыҥыран бараммыт эмиэ Сөп наһаа үчүгэй махтанабыт эһиэхэ. Өссө даҕаны рубрика курдук таһаарар буолуох, тыҥырар буолуохпут. Оннук, Карина, түгэн тосхойбучча биири этиим эрэ. Ити биһиги институппутугар үөрэххэ ыҥырабыт. Билигин ити мааны итини хадыллар докумуон тута тураллар. Эн эмиэ биһиэхэ үөрэммитиҥ магистратураҕа. Ол онно үлэлии-үлэлии үөрэниэххэ сөп. Магистратура ол өттүнэн табыгастаах. Онон сахам дьонун саха тылын, култууратын үөрэтэр баҕалаах дьону ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй. Мин эмиэ магистратураҕа үлэлии-үлэлии үөрэммитим. Аха, махтал көрсүөххэ диэри. Яна наһаа үчүгэй тыллары кэпсээн аста. Дина, аха. Сөп. Аныттан билигин биһиги кэннибититтэн Тиэргэн диэн биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ол курдук бүгүн садовой моонньоҕону көрүү, истии уонна харыйа арааһын үүннэрии туһунан кэпсиэхтэр. Онон болҕойон көрөөрүн Биһини кытта бииргэ буолун, биһи ханаалбытыгар бииргэ буолун. Масынан тиэргэн диэн наһаа Тиэргэн диэн наһаа үчүгэй. Аха. Сөп онуттан хассын эмиэ көрсүөхпүт. Сыр да эмиэ хассыр да бутун. Аңа күнү кытта көрсүн диэн ыҥырабыт. Алла хаятар даҕаны эрдэ турарын. диэбит курдук онно эһиини биһиги кэтэһэбит асын. Баһыылар. Кэсиэххэ диэри.